betok el ungil tutau el mer kid el rokui, e solang e a guest er kid er a tutau a Doctor Stevenson Kuartei, as you all know, mla ta el mei e tia ongeru er a taem er ngii el mei, el mei el me ouchais er kid er a se er a lekot el mei el mle me declare, el chang mermang el I'm assuming el uaseng mo mla questions and answer me a ikel somiu el oker, a sebechiu el oker, e ngii a ocholt a ikel moktek er ngii me a lechub e ng ikel ngar er a uldesuel, el uchul e ngii a remurt el mo er tia kid el deruchall er a Olbiil er a Kelulau. Me ng soak el mo mesaod a ikakid, ng di kot e me knguu tia el techall e kudersii a sus me a dirrek el omereng el saul me a ungil tutau el mo er a Ibedul me a Reklai me a Ebil Reklai me a dirrek el Bilung me a rubekul Belau el rokui, President me a Vice President me a Chief Justice me a dirrek el President er a Senate me a Speaker er a House of Delegates me a rokui el chad el sengkio er a beluu er a Belau el ngar er a 14 el rekrir el mo er bab el tir a registered voters me a lechub e te kuk below 18, e sola e soal orrenges tia el program, please do so. El chelecha el tutau e kede ngeltengat el Doctor Stevenson Kuartei a mla ochotii a urungulel el kirel tia kid el rurt er ngii el mo er a Senate. E solang e kid a medengei el uasei up until now e ng diak a medical professional el represent er sei kid el kuk interest er a rechad el ngar er a tekoi er a health me a lechub e ng ikel issues el concern a tekoi er a health. E kid a ousbech er a chad el uchul a kmo uasei ng kirel ngar er ngii a redil, kirel ngar er ngii a toktang, kirel ngar er ngii a bebil er a rechad el meduch a ikam el bek el bedengel a issues el kid a ngar er ngii er a bek el sils, me ng kora ngak a kmal active el ouchais er kemiu, ak mo sengkio er a Doctor Stevenson Kuartei because I strongly believe el uasei ng ngar er ngii a knowledge er ngii me a drive er ngii to do things, kid tia el omes er ngii el very successful toktang, e sola e blak a rengul e meduch a rengul, e diak di lolekoi, me dirrek a chimal a merutech. Se er a lengar tia er a last time el lorael a ksei er a chimal a kmo se toktang, aika el chimam a kora aika calluses, ng chereduch a chimal, chad er a sers, chad er a ureor, chad er a omenged. Me ng tirke el chad el uaisei kid, a kumekedong el uasei the versatile people, or able to do many things, and he's one of them. Me ng diak soak el mengemanget er a cheldecheduch, me bai soak el nguu a tia el line el ngumsang, bo lomuchel er a program er kid er a chelecha el tutau, el mo mesaod a ikel kuk bebil er a ngar er a platform er ngii, me a ikel soal el mo kmu er a chelecha el tutau, e kid orrenges, e a lebeskid a techall el mo ker a ker, e kede mo ker a ker el mo er ngii. Okay? Me a dal uaisei, me a ungil tutau, a line a mla eko er kau e Doctor Kuartei. Dal uaisei, me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el ngar er ngii a techellir el omes, me a lechub e kom orrenges er tia el program, ak mereng a sulel a WFM er a techall el sebechek el me dmu me kede chedecheduch er chelecha el tutau. Ng klou a belkul e bek dum el uasei kede kiei er a beluu, kede kiei er a beluu el mimokl el beluu. Mimokl el beluu, betok a klungiolel. Sel bebil er a taem e kemam el remurt, aki mei el kuk di melekoi a problems, me a problems, me a problems. Engdi kid el chad er a Belau, el tutau a kired el kmal mo dengchokl el oldanges er a Dios, el kirel a beluad. Kirel a beluad el ngar er ngii a rechad el milengetmokl er ngii, e ulerreked a ikel klemtengel, el mei er chelecha el tutau, me kede ngar tiang, e kuk mesaod a ikel uldesued el uasei mekerang bo dolemolem a ureor, ng di denguu tia el techall e doureng a sulir a rokui el chad, el tilenget a klengar er tir, a bebil er tir a mera el tilenget a klengar er tir, el kirel a okedmeklel tia el beluu, me a uchul me ng sebeched el mer tiang, e melekoi ikel uldesued, e mimokl el kmung, e diak a chad el omecheracheb er kid. Ng soak el nguu a telkib el techall, e bo kdu a bebil er a ikel tekoi, bebil er ngii a bo kumelekl, e a uriul er sei kid e bo dolakol. Aika el mei el kmeed el eim el bung, e ng soak el mo kmung a sesei el tekoi el diak el belkul a se ak, ng di ngak el chemat er ngak, ak try el make er a point. A kot e a ngklek a Steve Kuartei. El chelecha el taem e ak oureor er a private clinic, el omodengelii a Meyuns. Ak mlo er a skuul el mo toktang, mlo er ngii a techellek el mo er a skuul er a Fiji School of Medicine, el nguu a postgraduate certificate er a public health. Ak dirrek el chelecha el taem ak kmal merekurs el kot el rak er a eru el rak er a fellowship el obengkel a Arizona State University el subspecialize er a area el ngklel a integrative medicine el obengkel a Doctor Wild. Ak dirrek el member er a Prel Board, e chairman er sel Palau Health Foundation. A uchul me ak melekoi aika kid, aika ikel kuruul e remain el omes er a resmecher. Me ng kmal betok a rechad el mei el uasei aki kmal suebek a rengmam, bo lak momes er a resmecher, ak lmuut el dulii, el tuobed er a ngerek, e olengit el uasei me lak morrenges er a rebebil er a rechad, e morrenges er tia el kulekoi er ngii. Aike kid el tekoi el bla kdung, e ngak a remain el omes er a resmecher, ak di melemolem el omes er a resmecher. Me tia el ureor er a Senate a ngar er ngii a rechad el uasei tia full time, uaisei. A 8 hours a mera el full time er a government. Ng di ng diak a ureor el debo er ngii, ng di 8 hours. A ureor er a clinic a diak di sel temek el ngar sei, a kulab a ureor el mo er a blik. Me a Senate me ng uaisei. Me aike el kuruul er chelechang a bo kulemolem el meruul, le ng a kot el ungil example a ngka kid el chad el dengchokl er tiang. Self-made man. Me ak mo tekib el mesaod er a work ethics er a uriul. A ongeru el tekoi el soak el mo dulii, el dirrek el ngar er ngii a point er ngii a uasei. Ak mle er a Belau el chetengakl el President Kuniwo Nakamura, me a Minister er a Health, el Masao Ueda, a mle er a Merikel el uasei aki ousbech er kau er a Belau. Me ak mle er a Belau el mei el mo director er a Community Health Center, e kede mlo mekedechor aika el dispensary. Ak dirrek el mlo Chief of Medical Staff er a Belau National Hospital. Mlo Chairman er a Palau Licensure Board. Ak mlo Chairman er a Palau Medical Referral Program. Ak mlo Chief er a Division er a Primary Preventive Health. Mo Director er a Public Health. Mo Minister er a Health. E mo President er a PIHOA el two terms. E mlo er a ongeru el ConCon, e mo member er a Compact Advisory Group, mo member sel task force er a Special Task Force on Education, e Associate Professor er a School of Aerospace Medicine er a US Air Force. E remain el omes er a resmecher. Me tirke el suebek a rengrir el uasei ngak a lebo lak el omes er a resmecher, a klteketel a taem e kngar er a Belau, e ngak a tia er a kumes er a resmecher, e mlo meruul aike el ureor. Me se er a kminister er a health e kom medengei. Mle udoud el minister er a health, e melai a call er a ER, e omes er a resmecher. Me ng a uchul me ak mo meketakl aike kid el tekoi e ng soak bo modengei el uasei ng diak a moktek er ngak el mo diak kumes er a resmecher. Me ak ulengit er kemiu el omes er tia el program, me sel longedecheduch a rechad el mesokl er a cheldecheduch, e me de uasei ng diak kirir ngesii el uasei ng diak bo el stop el omes er a resmecher. Me ng uaisei kid e merekong aika kid a ikel tekoi el kumerang. E a kumdasu a kmal klou a belkul a bo dechedecheduch el kmal mo bleketakl, a uchul me ak di mle kot e mereng a sulir a rechad el mla tongei a klengar er tir tia el beluu. Me kmal ngar er ngii a chad el dilii a tekoi e ak mo dulii el uasei tia el beluu a diak, a Belau a diak el klekool. Mera el uaisei. A Belau a mera el diak el klekool. Ng kired el kmal mo dengchokl, e tuobed a rengud el uasei aki mo meruul aika kid el ureor er a buai, le ngera moktek er kemam. Me a lsekum ng diak bo dodengelii el uasei ngka el chad a ngera ngoumerang, a lsekum ng diak bo de review a ikel bla leruul, me a ikel tekoi el bla lebo ltuu er a chelsel e tuobed, e ng meringel er kid a mera el mo melilt er a rechad el mo sebechir el chimo el team, e meruul a ikel ungil el mo er a rechad er a beluu. Me aika kid a ikel tekoi el kumerang. A kot, e a kumerang el uasei a Belau a dikesir a rechad er a Belau, me ng tir a merredel, ng tir a orrurt a tekoi, e ng di ng kired el tirke el mle oldingel me a remle motechakl a kirel tabesul a omeruul el mo er tir. Ng diak el sebechel a beluu el mo mengemikl er a ngii di el chad, a lsechudel, me a lechuodel, me a lekekerei el ngalek, me a redil, me a leguest er kid, e ng diak el kired el mo mengemikl er tir. Sel tekoi er a ngebard e ng klou a belkul a rengesii a rechad el uasei kede kiei er a beluu el tabesul a rokui el tekoi. Ng uasei a Palau is inherited by Palauans, and our guests must be welcomed and treated with dignity and equity. A sign of a mature society is based on how we treat our guests. Sel uaia lochotel el uasei kid a merael el mo mesisiich el beluu a teleteled a domekerreu er a rechad el mle motechakl me a lechub e te mle oldingel er kid. A ongeru el kumerang er ngii a uasei a siukang. E a klaumerang er ngak a uasei a siukang el tekoi er a Siabal a mera er ngii a uldimukl er ngii a klebelau. Klebelau a sel a teloched me a tekinged me a ikel ungil tekoi a omelengmes me a omelangesmad, klebelau. Me a klechibelau, klechibelau sel kuk adoption er kid el mo er a beches el beluulechad el merael mei. Me a tekoi er a reng, sei a siukang er a Belau. A ungil er kid a rechad er a Belau, e ng di kired el mo ungil el oltaut er kid, ng kirel mo melemalt a otutel. Ng diak el sebeched el nguu tia kid el siukang er kid, e dongiud er ngii el mo meruul a diak el melemalt el tekoi. Sei a kumerang er ngii. A ongedei el kumerang er ngii a uasei a tekingel a omesuub, me a tekingel a skuul. Sei a kot el ngar er bab el dongu, el dousbech er ngii el mo meleketek er a beluu er a Belau. Ak lmuut el dulii. A tekingel a skuul me a omesuub sel kot el ngar er bab el donguu el bo dousbech er ngii el meleketek er a beluu er a Belau. A ongeua el kumerang er ngii a uasei a tekingel a klaumerang me a skel a klemerang a kirel mengetakl er kid el rokui. Kirel mengetakl er a beluad. Ng diak el sebeched el nguu a tekoi er a klaumerang, ng ulemei eueklii, le kede mo metik a betok el kerior. Ng ultuil er aike kid. Aika kid a di five er aike el kuk bebil er a tekoi el ungil el bo dosaod er chelecha el sils, e aike el bebil a sebeched el kuk mechemes el kluut el mei. A kot el lmuut el mo dulii. Ng kired el osiik er a rechad el mo er aika el olsechal el lebong, e te oumerang er tia kid el tekoi. Unity in pursuit of nationhood. Palau as one nation, Palau with one vision, and Palau with one action. Ng kired el siketir a rechad el lebong, e te mo oba ta el tekoi, ta el beluu, ta el turrekong, el ta bedesil. A Belau er kid el kmal kekerei, sebeched el orretii el kmal mo ungil merael e bekerurt. Ng di kid a kired el melilt er a rechad el lebong e te mo oba ta, a lak el ta er ngii e ng di ungil. Ng di bo loba ta el tekoi e bo derurt el rokui. Ongeru a kuk milsaod er a ethics, work ethics. E ngka kid el Mister Diaz el ngar tiang a mera ngii a olechotel sei kid. Ng di mekekokil, e di mengismuk, e di mengisuk, e ngka kid el de mer tiang, e ng klebokel tia el tokorol el ngar er ngii, el mla kudmeklii. A kumdasu e kid el chad er a Belau a kired el mo orrenges aike el tekoi, le di longiratemetuch el uasei, olei, kede oureor, le ng ngar er ngii a ureor. Me a kulengit er kemiu el kmal omes er tia el TV, e orrenges er tia el radio program el uasei, me lak bo dorrob er a rechad el meringel el oureor. Bai bo doldubech er kid el uasei, kede mo oureor, le ng ngar er ngii a ureor. Kede mo oureor, le ng ngar er ngii a kedmekill. Kede mo medmokl, le ng ngar er ngii a kedmekill. A kumes el uasei, ng ngar er ngii a kedmekill er a Olbiil er a Kelulau el kirel a health er a rechad er a Belau, me a uchul me ak mlo amus er a broski er ngak, e mo er a omerael el mo meruul er ngii. Le ng ngar er ngii a ureor el medechel, e ng ngar er ngii a kedmekill, e a kumdasu el uasei ngak a ta er tirke el sebechek el kbong, e ng ngar er ngii a bo krellii el kirel tia el ureor. A Noaidechong a dilu er ngak el uasei, aike el eua el saus, aike el eua el saus er a Belau, a ngar er ngii a environment, ngar er ngii a tekoi er a health, ngar er ngii a tekoi er a kerruul, a economics, e ngar er ngii a tekoi er a siukang, e a tekoi er a omesuub a melechetai aika el rokui. Sel kumes er a environment, e kid a dirk rirengesii a sel environmental symposium er a elii. Ak mera el mo chemat er a rechad er a Belau, tirke el tokubets a rua Doctor Golbuu, me a Minister Sengebau, me kekerei el chad e mla mekiis el mo olab a klemat er a environment, e kede proud el uasei they're doing it right. Me chelechang ak melekoi el uasei kid e ngera me kemam el chad er a health a diak el sebecham el mekiis el nguu tia el health el nguu el mo tureklii er a reakl me bo lsebeched el dirrek el mesaod er ngii el uaisei. Ngera me kede lmuk e day after day, tia di el uchei er tiang a olek er a Solomon a dulerrenges er a announcement er a kemeldilel. Ngera me ng diak lengasech a rengud. Me aike el eua el saus a klemut a environment, a kot, e kora mla mekedmokl, mla mo sebeched el mekekokid, el mo melemolem aike el ureor. Ng di ongerung a health, ngar er ngii a economics, e ngar er ngii a siukang, e a tekoi er a skuul a melechetai aikang. A kulengit el uasei, mo rritel er kemam el oeak aike kid el saus, e mo mes el uasei aike el tekoi el ki mo saod, me a record er kemam, mera el ater er aikei. Me ng uasei aike el eua el saus er a beluad, a omengereomel er a lukel a klengar, okedmeklel a klengar, omengisemuk er a kerruul, me a omengreos er a siukang. E a tekingel omesuub me a klemedengei a melemosem aika el rokui. Sei a kumdasu e ng ta er a issue el kired el mo omes er ngii. Sel ongeua el tekoi el kired el dirrek el mo omes er ngii a uasei, ka me denguu sel checkbook er kid el mei el uasei a savings er kid a ng ua ngerang, me a bla de spend a check el bla deluches, ng mla mo ua ngerang. Le lsekum a check el doluches er ngii a klou er a savings er kid, e ng ngar er ngii a metacherbesul. Ka me denguu el mo er a tekoi er a skuul, er a tekoi er a health. Tirke el sensei el olsisechakl er a Iochieng me a elementary school. Te olab aike el kot el ungil dongu, el kid el chad er a Belau a sebeched el mesterir, me te osisechekl er tir a rengeleked, el mo er sel kot el ungil teletael, me a lebo er a high school e te meduch el mesuub e semeriar me ng sebechir el kuk el mo er a college. Ka me denguu er a health. Kede mengetmokl er a medical referral, me a kodall, me a morgue, me a ICU, e a tekoi er a dispensary a ngar er ker. Aike el basic el tekoi er a prevention ng kirel ker. Me ak lmuut el mo dulii tia el tekoi, tia el balance sheet a uasei bo dongeleoch er a cheroll e lak, e douketui er a kodall e lak dongeleoch er ngii. Lak bo dodelii a 5,000 er a kodall e a lemechell a ngalek e de kora di mekekokid el ngelakl er ngii. Bo dongeleoch er a elementary school me a iotsieng. E bo dongeleoch er a mesisiich el bedenged e lak dongeleoch a secher. Lak bo mspend er a klou el ududem el mengetmokl er a secher, le kau dimlak mongeleoch er ngii er a uchei. A ongeim el tekoi el kired el mo kora omes er ngii er chelecha el tutau a uasei, kmal mla mo klou a kodall. E tia el kodall a kired el mo mengesadel er ngii. E ng ngar er ngii a teletael. Ng kired el mo mes aike el essential drug list, aike el essential, aike el kirel mekedmokl el kar, mekedmokl el medical supply, me aike el essential el human resource. Te rua techang el toktang me a renurse a ngar er a Belau er chelechang. Te ater aike el rekted, a lsekum ng diak e ngerang. Ng kired el ngoititerir a toktang me a renurse el ater a rekted. Me a kumdasu e sei kid a kedmekill. Me a mesisiich el ulekerreu, mesisiich el ulekerreu el klengar a eotelel a buai. Tekoi er a ngebard e ng uasei a wellness, sel klisichel a bedenged a mla mo kirel public good. Me ng ua el tekoi me ng mad a dengki er chelechang, e mad a ralm, e kede mo ketokl el chimo el beluu. Ngera me a lemad a rechedad el uaisei el di sel, e kede kora di mekekokid el melekoi, ng di ng diak lengasech a rengud. So, ak lmuut el dulii. A mesisiich e ulekerreu el klengar er kau me ngak a eotelel a beluu, e ng ngar er ngii a teletelel a bo doruul er ngii. A ongerung e ng uasei a okebil a telemall me a tellemall a kirel dodai er a beluad. A tekoi er a prevention a kirel mo public policy. Ng diak di prevention er a health, prevention er a bomb er a sewer, prevention er a public safety, me aike kid el rokui. Me a moktek er ngak el mo remurt a kmal ultuil sel dodai er kid el uasei a health a kerruul. A health a kerruul. Me a kumerang el uasei ng kired el moltaut er sel omelodech el mlo er a uchetemel a llach, e rirellii el uasei a okebil a secher me a lechub e ng preventive health a mo llemeltem, mo fundamental right er kau el di tada el okiu a mekedmokl el llach. A kumdasu e ng mla mo kired el omes a expenditure er a government, e mo ngar er a bebil er aike kid el mo mekedmokl er a preventive health el fundamental right el llemeltem kau el chad er a Belau. A ongerung, e a okedmeklel a llechul a ukeruul er a secher, ng diak el health, secher, ng ngar er ngii a ukeruul er a secher, e ng ngar er ngii a health. Tia el ukeruul er a secher a kired el mo kudmokl a bebil er a llechul el mo mengesadel aike el udoud el dongoit er chelechang el mo er a outside er a Belau. Ng diak el sebeched el melemolem el support er a medical referral el ngar er sei kid el level, le ng diak a ududed el sebeched el afford er ngii. Me a kumdasu e ng kired el kmal mo dengchokl el chimo el beluu. Tia diak el tekoi el mo er a ngii di el chad, ng tekoi el mer kid a rechad er a Belau, se ng kired el mo dengchokl e mo osiik er sel kot el ungil el ukeruul el sebechel a ududed el mecherar. A ongedei a uasei, ng kired el mo mekbeches aike el rach er a Trust Territory Days el dirk ngar er ngii el dousbech el mer chelechang. Mlo review sel 34th PNC. E ng kmal betok a chesubech er ngii, me ng ngar er ngii a ikel bebil er a llach er a ikal bebil er a beluu, me a ikel beluu el ua kid er a Taiheio, me ak mlo ngmai ikel llach er tir e mei, e a bo kumes e ng kmal klou a chesubech er a llechul a beluu er a Belau el kirel a health. Me a kumdasu e a bo dengeltengat e debong, e ng kired el mo kaingeseu el mo kudmokl a ikakid el beches el llach, el mo tminget a ikakid el ua el chesubech er a llechud er chelecha el taem. Ng dirrek el klou a belkul a bo doureor el kirel a ikel kuk bebil er a meklou el tekoi. Tokuni, tekoi er a klekangkodang, tirke el buik er a tourist, tirke el tour operators, boat owners, master divers, deck hands, a kumdasu e ng kired el mo telkib el mengeleo er tir, le tirka a uchelel a kerruul er a beluu er a Belau er chelecha el taem. Me ak mo kmo ikakid el sesei el uldesuek er chelecha el tutau, e kmal lmuut el mer kau e uasei a kulengit a klengeltengat me a sengkio er kau er sel sils, E ngak el Doctor Kuartei a mo melemolem el omes er a resmecher me lak bo lerrau a rengum, me a lechub e lak morrenges er a rechad el mesaod a tekoi el mo er a rengud er ngii, e dekaingeseu el omes er a beluad me aike el mo kedmekill, bo lsebechek el kuk medemiu el kirel a health el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Me ng ulemer er tiang e mereng a suliu, e a lengar er ngii a chad el ngar er ngii a call, a comment er ngii, e ak ulengit el uasei ng kmal di open a line. Okay, sulang e Doctor Kuartei, ngar er ngii a ker el soak el oker, aika betok el, Alek, e tiang. Ngar er ngii a ker el soak el oker er kau el kirel a prevention instead a treatment. I strongly believe el uasei, if we concentrate me a lechub e kede bai mo mengeleoch er a tekoi er a prevention, e a tekoi er a treatment el which is more costly, a sebechel el mo er eou, e diak di el udoud me a kodall me ng dirrek el mo er eou. Kodall me ng dirrek el mo er eou. Le ngar er ngii a buik el kmal dirrek el smecher er a Elizabeth el ta er a kmal bekerurt e ungil a mesisiich a bedengel el chad e mo smecher. Le ng sel kumes e ng lack of prevention. E a lack of prevention a lifestyle er kid a loit a klemat er ngii. Kede ngii el mei, koliil, mecheiil, dokoil. Le tekoi er a prevention a kumes er ngii sei kid a lacking. Alek, so di, Mister Diaz el telkib el mo. Ng kmal klou a belkul a domes aika el teblo el tekoi. Ng ngar er ngii a secher, e ng ngar er ngii a omkar er a smecher, me ng ngar er ngii a olekebai er tia el secher. Ng di sel teletael el mo er ngii ua ia iobo, a olekebai sel secher. A debel tia kid el bita, ng ngar er ngii a health. Ng ngar er ngii a health promotion, ak mekerang e promote er kau me ke di remain el healthy. E ng ngar er ngii a health protection. A health protection a ikel llach me a policies er a beluu el mengeluolu er ngka el health me ng protect er ngii. For example, a llechul a public health a se ka obom TB ng diak el sebechem el di omais er a beluu. Le ke te mo smecher a rebebil er a rechad. Sel llach el health protection, sei a protect er a rechad me ng diak bo lsecher. So on the health side e ng ngar er ngii a health promotion. Mekerang e kau el diak msecher a rechad a de promote er kau me ng diak bo er sel hospital. E mekerang e kede remuul a ikel llach el protect er kau. So ng ngar er ngii a health promotion, e ng ngar er ngii a health protection. A health protection tia kid sel ongeua el saus er a health el kired el mo mengetmokl er ngii. Le ngar tia kid a ngar er ngii a ukeruul, e ng ngar er ngii a ua iobo me a ikel domesterir a rechad me ng diak bo lsecher. Ng di on the other side e ng ngar er ngii a health. A klungel a iasai el mo ngar er ngii, sidewalk, me a bilis el diak loltoir er kau me exercise, me a track and field el ungil, me a aike kid el llechul. Ka me di dengua chimo er a llach el kmal. Sel lomekedechor a hotel er a Ngemelachel er chelechang, e kede uase mrellii a environmental impact statement. Ng di ng diak a social, me ng a social impact, me chelecha kede mong e mekedechor aika el meklou el hotel, e merekong e ngii a metemall a mo diak el enough a sewer, me a ralm, le ng dimlak derellii sel social impact, uase tiang mo ngar er a impact el mo er a rechad. Sei kid a chimo er a ikel health protection, example er a health protection, el kired el mo meruul er ngii er a Olbiil er a Kelulau. I see. E a kumes, I don't know, ng di ngak a se er a kuk kuruul el mo er a government er a Merikel e ng each year, e ng ngar er ngii a ikel immunization required that every 6 months, like tetanus shots, me a bek el flu shots, you know, me aki require el mong e sola e melai aike kid el shots, le te olab a record er kemam, te uase ng mla mo temiu e tuobed a babier el mei el uase ng kirem a melai a flu shot me a ngerang me a ngerang, me kede mo ngmai aike kid el required el immunization er a every year. Ng se ngar er ngii el program er a Belau? Immunization a ngar er ngii er chelecha el taem. E kmal a uchul me ak dirrek el kora omdasu el uase ng mla mo taem el dorech er kid. Ak tilil el uase ak mle member er sel Compact Advisory Group. E mlo er ngii a tekingir a rechad er a Ngebard el mer kid el uase kom mla tuobed er a skuul, me kom mlo meringel er kid el justify a ikel grant er a Merikel el mo er a education me a health. E merekong e a 2024, a second time el Belau a mo dengchokl el obengkel a beluu er a Merikel e mo lmuut el mo cheldecheduch el kirel aika el tekoi. Ng ngar er ngii a techall el Merikel a mo kmu er kid el uasei, kom mla mo sebechir el di kemiu me mo diak mo lak aika kid el benefit. A chimo er a ikel benefit a tia kid el tekoi er a iobo chisha. Ka me denguu tia kid el next el call. Alii, WFM, ungil tutau. Oi, ak kmal oumera a tekingir ngii el rubak. Ng diak a sebechem el meleketek er a blim, e msecher a bedenged, ng diak a meketmektir el mo er soam. Uaisei. Kid el smecher, el sisiich a bedenged, el ousbech a uikar, e meleketek er tia el beluu er a Belau el mo ungil. Uaisei. Me aki medengei el uasei ng diak lobes er a urerel, ng di ua ngesonges a uldasu el kirel hospital. Uaisei. Ng mo meklatk er a rechad el ngar er a terremakl me te meruul aikang. Me a uaisei ke mo sengkio er ngii? O, ak kmal mo sengkio er ngii el tebaseng. Okay. Okay. Mesulang a caller, a kumdasu e sei kid el tekoi el dilii el uasei, el mimokl, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a omengerir er a taem el ngar er a clinic, ng di ngak a lmuut el kmal mengelechel er kemiu el uasei me bo dongerir, el ua ngike kid el caller, el mengerir sel klisichel a bedenged, e derellii tia el klisichel a bedenged el mo er a tekoi er a environment el kid a mekiis el chimo el beluu, el uasei ng diak mla mo taem el aki mla mo mesaik el smecher. Ng mla mo somam el mesisiich a bedenged me ak oureng, e melatk, e lmangel a renguk el kirel sel taem el ngelekek er a Urailen me a Uraslin a mo kiei er a beluu, el tirka oltoir er a klisichel a bedenged el public policy. Okay. Ka me denguu tia el next el call. Alii, ungil tutau. Oi, me a ungil tutau, Diaz, e me a ungil tutau el mo er a Kohosia. Tutau. Oi. E a Kohosia a kora mlo dulii a tekoi el kmo a Belau a diak el klekool. Oi, ka me mo aika er kau el mo er eou, a ngar er a TV er kau el mo er eou. Okay, na mo. Oi, me a ungil tutau, Diaz. Okay. A me a ngilai el Kohosia. Oi. A Kohosia a mlo dulii a tekoi el kmo a Belau a diak el klekool. Oi. E ngike el chad el dilii tia el tekoi el kmo a Belau a diak el klekool. Oi. A mla retire. Uaisei. E dikea lluut el mo remurt. Uaisei. Me aki olengit er kau. Oi. Olengit er a Kohosia. Bo loumato er tia kid el tekoi. Uaisei. El kmo a Belau a diak el klekool. Uaisei. Okay. El kudmeklii Belau, e a Belau a mera el diak el klekool. Uaisei. Uaisei. Kom kmal mesulang. Eikang. Uaisei. Mera el tekoi tia kora mlo ngellak el ng di mera el tekoi, ngar er ngii a kora ousesekor er ngii le. Ng di a ngerang e Doctor Kuartei, sel domes ngak a mla er a Olbiil er a Kelulau two terms, 8 years. E ak melasem el oba, dimlak chairman er a health, ak melasem el oba health me a education el mo priority er a Olbiil er a Kelulau. E sel kumes a attitude me a priorities er a urerir a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e ng diak el bo el touch aikei, me a lechub e te kora di ouchibekol. Obong e ng sebechem el oteklterir tirke el bo mdak el mong a lsekum ke mo chang. El mo concentrate er a tekoi er a health me a tekoi er a education. Le ikei kid el teblong, ng diak el, it's not a prioritize el uaseng ng klou a ultutelel sel domes me a dorrenges er tir el mesaod. Te kuk di mesaod er a budget, me a ongeseklel a udoud, me a chelebulir a rechad, ng di aika kid el health me a education a kuk diak el ngar er a chelsel. Le kuk el mo er sel, ngike el last el caller a kmal ungil el mo kurrengelii sei kid el, aike el bebil er a tekoi el dilu el uasei ng kired el mo clarify. Ak dilu el uasei ng unity, ng kired el mo obang a ta el tekoi, ng kirel ta el beluu, ta el turrekong, el ta bedesir. Tia el tekoi a melutk el kirel a uasei, ng mera el uaisei, ng ngar er ngii a rechad el ngar er a executive, ng ngar er ngii a president, me a cabinet er ngii, me ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau, ng ngar er ngii a Senate, me a House, el betok el chad el mo dengchokl e mlib. Ng di kulengit el uasei, ng ngar er ngii a taem e mla mo kired el rullii e otireklii a master plan er a beluu er a Belau. Me a lsekum sel master plan 2020 a diak lungil er kid, de nguu el mo mecherei e delechesii a telkib el beot e ng di ng ngar er ngii a matol ngar er ngii, me a rechad el rokui a oureor el kirel aikei kid. E ngak a lmuut el kmo ikel eua el saus. Ng uaseng environment, me a health, me a economics, me a culture, e a skuul me a lechub e ng education a melechetel aike el rokui. Se purpose a ulak melekoi er ngii el uasei, sei, aikei kid a kirel priority er a beluu er a Belau. Plus er aika kid el social services el blo kumasech er a uriul. El ngar er ngii a uasei, a skuul, a keizai, sisebellir me a otebedeterir a rechad, a immigration, klekangkodang, a ulsirsel a klengar, a ulsirsel a klengar a social security, pension plan, me a healthcare fund. Me a tekoi er a okedmeklel a klengar er a rechad er a bek el sils, a ralm, me a dengki, me a sewer, me a bulis. Ak medengei el uase, ak kmal di du, kmal di personal feeling. Ak kmal medengei el uase a rechad a kirir el mo responsible el pay a ikel rokui el services el lousbech. I understand their say. Te uase ng kirir el mo pay el dart el basent. Ng di kmal meluluuch el uase kid el rokui a diak a sebeched el mo er sei. Ng dirk ng kirel a government el ngar er ngii a ulengesuir el mo er a rechad el ngar er a kiei er a beluu er a Belau, le ng diak el rokui el chad er a Belau a dechor er a teblo el ocherir. Ngar er ngii a rekuk milechell el mlo telkib el mechitechut a bita el ochil, e a kumdasu e kid el society a kired el mo olengit, se kid el mlo kora ngesengesel a kuk ta er a chad, e diak debo er a cheroid e mekedou ketui er ngii. Ngar er ngii a resechudel, ngar er ngii a remechuodel, ngar er ngii a rengeasek el kiei er tia el beluu. E ngar er ngii a remla mo, a remla melakl el kiei er tia el beluu. E ak medengelii a chimo el mechas el kmal meringel er ngii el di el mei e ng meringel el pay er ngii. A lengelel a society el de kiei er ngii, kede mo mengemikl er tirke el uase ng diak, ng kired el di mo pay equally, tia kumerang el uaisei. A kumdasu e tirke el sebechir el oureor e meringel el mengerker, mo oureor el meringel el mengerker, di lak mobes el uase ngike el ousbech a ngeso a kired el oureor er a bek. Ng di ng diak el kired el abuse. Me kid el rokui a kired el mekiis el mo oureor. A kmal diak a excuse er ngak el uase a chad a kirel el di dengchokl er a blil e okelal. Engdi tirke el kuk mo diak el sebechir a kired el mo nguu a ta el baks el mo help er tir, Mister Elias. I see. Ngar er ngii a ikel, o, a dengu tia el call. Alii, ungil tutau. Alii, me a ungil tutau. Oi, tutau. Me a ungil tutau el eko er kau e Senator Diaz me a candidate. Ungil tutau. Ak di oluches a mla eko, ngak a, me ak di milsa ngklel er a list e a oluches a mla mo er ngii. Le kmedengei el uase ngkang a kuk diak di el ta er a rechad el di ua ngak el kuk di chad er a omenged e chad er a sers. I see. Ak medengei el uase ngkang a role model er a remekekerei el chad er a Belau, especially youth. El kmal klou a contribute er ngii el mo er a beluu. Me a kumdasu e se ng deserve er a deruchall. E a kumdasu e se diak a question. I see. Ak kmal di mereng a suliu el terung er a kmal ungil program. Okay. E olengit er a rechad er a beluu el uase bo lsebechel el dirrek el lotkii er sel sils. Okay. Kmal mesulang. All right. In other words, time for change. Time for change. You know, ngak a oumerang el uasei, domokbeches er a Olbiil er a Kelulau me a leadership er tia el beluu, me sebeched el mo soiseb el mo er a new modern information technology. Me a ikel rokui le ng mekngit el dolekoi, ng di se er a kngar er a seven me a eight OEK. Se er a kdu el uasei wireless Congress. E te mo oletil a ngerang. Ng belkul a mo mla mo diak el print a bill, ke di chelebangel er tia el laptop er kau e sola e a ikel rokui el information is available right there. Olek, olek, olek. Me oletil a way above my head. Me a tirke kid el mla er aika el ting, ting, tang el typewriter. Kid a mla mo er a touchstone me a touch screen. E a dengititerir tirka kid el ngar er a beches el beluulechad el mo soiseb, e te meduch el omekall er ngii le tirkang a inclined with that. Oh, yeah. Me a uchul ak uasei time for change. He's new. And if I recall correctly, e ng dirkak a chimo el medical doctor el ngar er a Olbiil er a Kelulau. I think it's important el kuk bo er ngii a ikel issues el concern er a tekoi er a health me a ngerang, er a kuk tekoi er a medical field, e tir a ngar sei el di ua a redil el represent a interest er a redil er a Olbiil er a Kelulau. Me ng a uchul kede olengit el uasei ngak a mo sengkio er ngii, kmal publicly e uasei ak mo sengkio er ngii, le I want change. Mla mo time el de change er a Olbiil er a Kelulau me a leadership er a Belau me kuk beches el ideas a me soiseb. Ng uaisei. El a toktang, ka me kuker er kau. Up until today, ng ngar er ngii a ikel outdated el llach er a trust territory, regulations. Me lmuut er chelecha el sils me kede dirk ousbech. Obeng sebechem el cite aikei kid e mngai otobed el mei me adjust me a lechub e kom fine tune el remuul el mo ater er chelecha el kuk beluulechad er kid el beches el beluulechad. Oi, sei kid e Mister Diaz a kmal mera er ngii a chimo er aikei kid el eua el moktek el kirel a health. Ng uasei, chimo er aikel moktek a uasei kede mo mekbeches, kede mo omes e omtechei a llechul a ukeruul me a rakt me a okedmeklel a bedenged. So, disease and health, me a llechul, me aikel llechud er a trust territory el mei, mei er chelechang. Le bebil er ngii a mla mo kired el klou a sebechel, le ng mla mo auanai er chelecha el sils. Me ng ngar er ngii el kuk information el kirel, for example, ngar er ngii a bebil er a ikel rakt el remurt er a chelsel Belau er a chelecha el 20 el rakt, e a rechad er a public health a diak a sebechir el mekerang er ngii, le llach a chesubel. So, ng kired el mong, e a bebil er a ikal tekoi a diak di llach, a uchul me ak kmal mengelechel er kemiu a rechad er Belau a sei a, ng diak el deruchall, me a diak el economics, le kom medengei el uase a mera er ngii a ikal deruchall el buai a debo er ngii, ng bai mo kekerei financial benefit el mer kid. Le ua ngak a, ng diak, ak metitur el mo er sei, but ngak a mla ngar er a government el 31 el rak, e dirkak a mrengesakl el mlo olab a klalo er a government el me mesiou er a klengar er ngak. Me ng kirir el kmal mo ungil merit, le understand el uase ng diak a ngera el financially el bo kgain er ngii. Ng di kmal ngar er ngii a lengelel a renguk el kirel a urerek e soak a ta er a klebesei e a rengeleked bo ledengchokl el dul uase ng ngar er ngii a rechad el di lengchokl e ulemdasu aikang e milengetmokl el mo mengelechel er kemam. A kumes er a, kumerrous er a next generation. E omerrous er tir e diak el mesisiich a bedengir, e mellomes a rengrir, e kiei er a beluu, mellemaul beluu, e sebechir el mo dengchokl el tekoi er a rechad er a Sina, te chad er tirke el, aika el meklou el beluu a sei, kemam a chad er Belau, e ngar er ngii a remilengeleoch er kemam, me aki mesisiich a bedengam, e ngar er ngii a skulam, e sebecham el ngar er a equal footing e mengedecheduch er kemiu. A kumdasu e ng kirek el omerrous el uaisei kid, le a rengelekek a, ak mera el tir a mo mekeroul er tia el beluu. E a di lengelel a renguk a uasei, me a rengeleked bo lsebeched el nguu sei kid el nguu el mesterir. Me dosirs a environment, e dosirs a health, e dosirs a tekoi er a economics, e dosirsii a siukang er kid, e dosirsii a tekoi er a skuul, e di invest er ngii, bo el, se ngera el iker a PCC, bo el endowment er tir. Me dengai el locha, dosirs el, me di invest el mo er aika kid me tia el mera el mei el telecherol, e ng tokubets sel next el telecherol, bo ledengchokl el dulu uasei, ng mera el mla er ngii a rechad el di ua ikel kot el dilu el uasei ng ngar er ngii a rechad el mlo dengchokl, e mlo mengiis a chido, e lose a klengar er tir el kirel tia el beluu me ng kede kau mondai er chelechang, ng di ngak a ngar er ngii a techellek el me dengchokl er tiang, e oureng a sulir e uasei, kom tilemetemii sei kid el ralm me ng sebechek el dengchokl el uasei ngak a toktang, e sebechel ngar er ngii a ngerek er tia el government er a. Uaisei. Dengua er kid a somiu el call er a ask a question, e ngar er a 488-4848, me a lechub e ng sebechiu el text el mei er a 775-4848. Suub e ng diak el soam el morrenges a ngerem, sebechem el text el mei er a 775-4848. E solang e dolemolem e toktang e dongil a call, e solang a chimo er a issue el dirrek el kmal kumes er ngii e ng indirectly, e ng dirrek el melutk el kirel a tekoi er a health. Le, I strongly believe el uasei food is not only food, but it's also medicine. A kall a kar. A kumerang el uaisei. E solang e a kulekoi er ngii in particular a food security. Sel kumes e kid a rechad er Belau a mla mo ultuil aika el stoang el kede mla mo mechesang, me a chas me a rubak, me a rengalek a ngar er a skuul me sel bedek el dibileng, e kede orreched me kede di nguu a consume el nguu el mei el iuchii e merekong e kmei el di nguu el mesterir a rengeleked me te menga er ngii. To me, aike el consume a ngar er ngii a additives me a preservative el ngar er a chelsel, el keep, diak el spoil, me ng diak el ungil er a bedenged, ng temporary, sel sand kmal mo mechesang a lechub e kede mlo er a, e kede kolia a chimong e tang eru el Sunday, ng ta el buil el diak mo ngar er ngii. Ng di domes kid a rechad er Belau a kede mla mo habit er kid el ignore a fresh el kall el ngii a cheter a bedenged, e nutritious el kall el keled a rechad er Belau, e sola concentrate a kall er a ngodech el beluu. Ng kede mekerang e mo sebeched el promote er a, e not only that, e toktang omko ngera el tekoi me kede ultuil aika kid el kall el ngar er a stoang. Let's say ng mo er ngii a uldikel er tia el region el de ngar er ngii, me a diall a mo diak el mei, me a lechub e ng mlo er ngii a uchul e ng mo diak el mei kall me kede mekerang, ng diak el sebeched el melai a kall er a sersed, le ng diak a sersed el kede ultuil aika kid el kall el imported el mei er a Belau. Me ng ta er a tekoi el kired el omes er ngii a se, kede mekerang e mo sebeched el di kid el mekelid. In case, just in case, le domes aika el uldikel, se North Korea er chelecha el usubedii aika el missile el me soiseb er a Siabal, me land er a territorial water er a Siabal. Me a ua ikei kid el ouchib e ko el mo el bo er ngii a accident me land er a beluu er a Siabal, me ke medei. Oi. E sola bo lemekemad e kid mo affect a lives er kid. Me a question er ngak a sei, a food security, sebechem dirrek el rullii el mo ta er a priority er kau, obo er a Olbiil er a Kelulau. Sa me lmuut el alcohol e. Oi, ka di mesi. WFM, Ngii tutau? Alii, Ngii tutau. Me a ungil tutau. Oi. Di teblo kerik el mo er ngii el toktang. Oi. Ngii el toktang, a lsekum ng mo senator, ng diak el sebechel el rullii a llach el mo beot a dolai aika el loan er a food security, ng kumes ng ngar er ngii. Loan el sebecham el omekdubech a sersam, me a lechub e ng aquaculture. It takes 6 months just to get ongeru. Sel NHI. Ngera me ng ngar er ngii a kubet, e kemam el mlo er a rua Taiwan el obeteterir a rua chemam. Uaia el, a kibong e te uasei ng diak el sebechel el kldolab a 3000. Me te kol el mei er a Belau. El kol el mei er a Belau ng ngar er ngii a 34,000 el insurance er kemam. Ng uchul me ng uaisei. Okay. Oi, alii, el answer er ngii a Doctor Kuartei. A kot e sel tekoi er a loan, again, ak lmuut el dulii sel tekoi el sei kid el turrekong, sei kid el chimo el tekoi el uasei kede mo kired el mo oba a osenged el ta el beluu, me a ta el turrekong, me a ta el bedesii. Sel kulekoi el uaisei kid e ng uasei ng ngar er ngii ikel tekoi el Olbiil er a Kelulau a kirel el mo mengetmokl, le ng llach, ng di sel implementation a kuk ngar er a bita el blai, which is an executive branch. Me ng kired el mo mes a ikel, kired el mo mengeleo a tekoi er a loan, e remuul a llach el mo beot a rechad er a beluu el access a ikel loan. Ak tele a chimo er a tekoi el tia el saod er ngii el mlo kmo er ngii. Tia el healthcare fund, a ngar er ngii a MSA, e ngar er ngii a NHI. A National Health Insurance el NHI, a pay er a bill er kau el obo er a hospital, bo mluchii, me a lechub e ke mo er a medical referral. Ng kirem el dirk pay er a co-payment. A co-payment a kirel 20% er sel cheral a ukeruul a lsekum ng ngar er eou a income er kau, or ng maximum a 4000 a lsekum ke mo er a referral, ngike el chad el ngar er ngii a ududel, me ng ngar er ngii a co-payment. Me a lsekum te ask er kau el beyond er a 4000 e ng belkul a uasei a chad a dimlak el, ngar er ngii a diak el ungil tekoi el merael er a chelsel, e ng diak el kirir el, a 4000 a mo er a chad el totally kmal betok a ududel. Ng di oumesingd er a rechad er Belau el chad a diak bo le pay er a 4000, te pay er a less than 1000, e sebechir el mo er a medical referral. A mo new a 400. Me ng ngar er ngii a limit er ngii el dirrek el co-payment. Sel milkedmokl a blo kdum er a rechad er a Olbiil e uasei me derellii a Preventive Health Care Fund. Me ng tilobed a 10% er a ikel tax er a dekool me a rrom, ng di te ngiluu a NCD el nguu el loia. E sel nguu a NCD el nguu el loia e mo, e rullii a coordinating mechanism el kmal rullii el kmal mlo meringel. E a mle moktek er ngak el mlo olengit er sel fund e koler, a di el uasei me derellii a preventive fund el mo available el mo er a rechad er a beluu. Le health a diak longerachel er ngii a retoktang me a renurse. Te oungerachel er ngii a rechad er a beluu. Ng teletelel a omomekerreu er a ngelekem, obom shopping, me a om exercise, me a obo er a ikelesia, aikei a tekoi er a health. Me a mle uldesuek a uasei, rellii tia kid el udoud el mo available, e derellii el uasei a state, ua a state er a Ngchesar. A sel merael el mong e ng tuobed a 10,000 el mo er a state er a Ngchesar el uasei aika kid el udoud a ekong, e diak lebo er a ngii di el tekoi. Ng di mo mengetmokl er a preventive health program er a beluu er a Ngchesar. Me aika el state a mo er ngii a udoud el tuobed er a bek el rak el uasei, me de check er tirka el chad el kiei er a Ngchesar el uasei ng teletelel a tir a sukal e high blood e mekera dongetmokl er tir, me lak bo lsecher e rurt el mei er a hospital. Sei a mle moktek er sei. Me ak tirka el lmuut el uasei a uchul me ak mla mo omdasu el uasei ng kirek el remurt el mo er aika kid, a kumdasu e ng semechekil a bebil er aika kid el tekoi el rullii el mo beot er a rechad er a beluu el access aika el fund, me ng mo di tir el omes aika. Kemiu di dedelii a chimo el tekoi. Ng di ta el telael el kluk omlengir, e merekong a rechad a diak el ua el diesel a barril, e a rechad er a PCC a meruul a blil a iasai. E a rebai er a blim a sebechel di ikei kid el tela el box, e merekong e ka di mengai a iasai kau me a rengkem el diak el melod. Me ng diak do, kemiu de start er a, lak domdasu er a klou el agriculture for now. Kede kmal di omdasu er sei kid el uasei ng tela el benia a omlechar a rebai er a blim, e merekong e di melalem aika el dellomel, e ng diak el melod a iasai er a rebai er a blim. A kumdasu e sei kid a domuchel er ngii, ng di aika el udoud er a prevention a available, ng betok a udoud el available. A kumdasu. Ka me, e kmal chetik el mo touch er ngii, ng di ng kmal soak el mo medengei el uasei ng kmal tela a cheral a cheluch er a government. E ke lel sebeched el nguu a one fourth er sel cheluch el lousbech er ngii a government er a lomekall aika el, tia el ua el di sel a mlai. Ke lel sebeched el nguu sei kid el loia er a preventive health fund. Le kumdasu a bebil er aika el activity er a klou er a government a diak el sal kmal lior er a sel usbechellem me a usbechellek. Me ng diak kulutk a chimak, ak di uasei, ke le bla bo el taem el kid el rokui a mo dengchokl el uasei, ng ngar er ngii aike kid el priority. Me de swing a bebil er a udoud el mo er aike el priority. E a chimo er ngii a kumdasu e ng kired el mo mengedmokl. Le a wellness a kirel public, ng kired el mo mesisiich a bedenged e meleketek er a beluad. Uaisei. Okay, sel kuk blekes ken tekoi er a food security. A food security a tia kid. Ng omuchel sei kid el kekerei el backyard er kau, el ngar er ngii a mle klou el cooler, el mla mo diak mousbech er ngii me a mekerir a topsoil, me a lebo mo er a Koror State, me mai. E di mo er a blil a, mo er a Payless, e sel mo ngai a nengii, e ke kuk mdeng me a usus, e ng diak mluut el omechar a nengii. Omera medal a blik e ng blechob, ng diak el ua el diesel. E ng ua chimo er aika el mechut el benia, e merekong el locha topsoil, e mo er a Taiwan Mission me a Napa el mei me ke meringel, e ng diak el meloched a Napa, me a meringel. Ng dirkak bo kusib a sers, ng di ngar er a chelsel a container. E a mera er ngii a kmo er a ltoim me ng bek el afternoon, e aika el chimak a uchul me ng uaisei. E ke di sibu er a chimo el delebokl. Me a liliuis me a lechub e ng tela el delebokl. E merekong me ke kau el usus a diokang. E ng exercise er kau, e a kumdasu a kelem a diak el meloched, me a lemeloched sei kid el diall el lolekoi, e ng ngar er ngii a keliu el erung, e edei el Sunday, me a lechub e ng ta el buil. Me a diak el meringel el ureor, again, ng mo er sel tekingel a Ngiratmetuchl, bo doureor, le ng ngar er ngii a ureor. Sei kid. I see. Ng ngar er ngii a dirrek el ta er a, ng ngar er ngii er a blik er chelechang, aike el flower beds, riruul el kmal ungil cement, e locha aika kid el tiles, me a, e dual me a bung. Ta er a klebesei e toktang a kdengchokl e omes el mo uase, ngak a mera el kebelung. Chelechang medinges a medak, e songerenger er a delek. Me ak mad el rokui. Se er a di medal a tuangel el ngar er a pot a mo er ngii a bung. E tia kirel, me a kuk kora medechor e dual me aika kid el kangku, me a malungkai, me a titimel, me aika el saloiut el kuk bebil er a, me aika kid el isaol. Me chelecha sel kumengur, e sel kusuelb, e soak el menga, ak di nguu a someng el nguu el mei er a ralm me merekong e rullii a chelsel ngii el mo ungil sel soak el diak el meror. E me aike el salotur a chelsel e omuchel er a chimo er aike el someng e, er a hefe. E merekong e, a di ngar er a 3 minutes ak nguu el mei me ng ngar er ngii. E sel bo kumes a se ngera el, how much did it cost me to have a meal? Ak blo er a restaurant, talking about $8 or higher, depends. E a kumes aike el kulengang, e a di mle er a sel gas el ulemerechorech er tia me sei kid el someng, a diak bo el $1, $2. E sel kot el appreciate er ngii a sei. A chemicals el mle soiseb er a bedengek a almost nothing. Oh. Me ng important a, el a kemiu, a kumes aika el restaurant e toktang e kmal a rechad a mla mo er ngii a ududir. Me te mei el ongalek, telungalek. Me a lechub e ng meat, e omengur e sel kbo aike el restaurant e kumes er tir, e te omengur, e melibek a rengalek a melibek aike el iasai. Te melibek a, el a sei kid el problem er a omelibek el iasai. Diak di el ngalek, a remeklou el chad sel kuk ngar er ngii a gatherings er a kabelment me a ngar er a obong, mla mo diak a meat, me a beras, me a kliou el ikal merekos, e? E a ikal iasai a cheloit, me ak kora omes a kmo se kede mekerang kid a rechad el omomdasu, kede mekerang e rullii el mo uase a iasai a kmal important el ngar er ngii a ikel nutrition el ngar er a chelsel, el kirel ngar er a daily consumption er kid el dousbech a bedenged er a bek el sils. Kede lmuut el mo er sel tekoi el uase a prevention has to be a public policy. Ng belkul a uasei, ng diak a excuse er chelechang er a ngelekek me a ngelekem el lebo er a skuul e ng menga hot dog, me a lechub e ng menga. Se diak el telemellel a Ministry er a Education, di beches el dulii. Telemelled as a society el diak el lengasech a rengud, me ng ak lmuut el mo er sel kias el mo choit er a mlai. Ng diak kdu el uasei se mekngit el tekoi, ak di uasei. Ng mla mo taem el dengai aika el numbers el mei me kmal mo omes el uasei kelel, el sebeched el ongerekii a sei kid el mo er a tekoi er a prevention el kulekoi er ngii. A lsekum a tekoi er a prevention, e ng kirel el omechar a kelir a ngalek er a skuul el iasai, ka me dedu el uasei, kom meruul a sersiu e merekong a government a subsidize el omechar aika el iasai er kemiu le ng ousbech a hospital me a skuul. Me lak lemeloched aika el iasai er kemiu. E kelel ngar er ngii a techellel kau el chad el melai el me a iasai, a ngar er ngii a moker el eko er kau, e a ngalek er a skuul me a resmecher er a hospital a ngar er ngii a regular el iasai el ong. Kelel kora ungil idea. Me again, ak lmuut el mo er sei kid el uasei kmal di kirel prevention a public policy. Okay, ka me solang tia text el mla mei. A ngii a text, a bebil er a text a diak, ng diak el appropriate me ng diak ultobed. Okay, let's see. Ngkang a se toktang, ngera uldesuem el kirel tia el hospital er kid el diak el bla bo el taem, a lsekum ke mo senator e mo omdasu el kirel a beches el hospital el mo relocate el mo er a ungil basio. Se kmal ungil question e kemiu a medengei el uasei se er a Minister er a Health e ng mlo muchel a ureor, me ng kmal mle klou el uldasu el uasei denguu el loia er sel tia el behind er a Civic Center, e do ask er a government el uasei a temir a rechad e dolekoi er tir el locha er sei kid el property e do hospital e ng mla er ngii a omesuub el tilobed a CDC el uasei tia el causeway, tia el didall, vulnerable el bo er ngii a desiu, me a lechub el bo er ngii a tidal wave el metemall, e merekong e access er a rechad er a Oreor a mo diak el sebechir el mo, a rechad er a beluu a mo diak el sebechir. Me ng ngar er ngii sei kid el uldasu e mlo medechel e ng ngar er ngii, it was called the Project Uphill. El ua domove er a beches el hospital el mo er sei kid el tekoi. Me a ta er a ikel tekoi el kired el mo remurt el kired el kaingeseu el omes er ngii a uasei. A kumerang el uasei ng dirk mla mo kired el omes er a model er a health er a beluu er a Belau. Kele bla bo el taem el kired el clear a hospital er a public health, le ng aika el teblong a chimong a tekoi er a secher, a chimong a tekoi er a prevention. E merekong e kirel mo er ngii a board el omes er a hospital el ua a PNCC me a PPUC. Me ng mo sebechel el omes aika el teletael a ukeruul me a subsidy el mo er ngii. Me ng sei a oderuul a hospital a connected el mo er sei kid el cooler. Me ng tir el mo er sei kid e uasei ng dirrek el ta er a ikel tekoi el kired el omes. Okay. Sida ta er a text el mla mei el uasei omko ke mengilt el mo senator. What first three things you do on your first year in the Congress? Ngera ikel kldei el soam el mo meruul er a first year er a Congress? Sel kot el soak el mo rullii a nguu sei kid el Public Health Act er a el me review er ngii e merekong e a model, kumdasu a model Public Health Act, a Public Health Act er a American Samoa. Me kede mo mesa aike kid el uasei ngera ikel kora ua el gap er aike kid, me a ua Cook Island e merekong e omes el uasei kelel dotobed aike el tekoi er a trust territory e dongu sei kid el otungii. A ongeru el tekoi el kmal kumdasu el uasei ng kired el mo meruul er ngii el kuk di tekoi er a health a uasei ng kired el establish er a minimal essential policy er a health. A minimal essential policy a uasei ng depend er a ikel secher el ngar er ngii er a Belau, e ngera ikel kar el kirel a hospital el ngar er ngii er a bek el taem el 100%, ngera el medical supply kirel ngar er ngii, e ua ta el toktang a kirir el based on a priority er kid a rechad er a Belau. E sel lotobedii sei kid el report, e ng kirel a Olbiil er a Kelulau me a obis er a President a otobed a ikel udoud el make sure aike kid el minimal essential a ngar er ngii er a hospital me ng diak a ta el taem e bo lak. Se ongeru. A kumdasu a ongedei el tekoi el bo krurt el kirel a tekoi er a tirka el chad er a tourist. Le sei kid a omechell er a klou el iosang revenue el mei er a beluu er a Belau. E a kumdasu e tirke el chad el involve er a tourist industry a kired el mo help er tir el have a better future. Me a kumdasu aike kid a ikel three el tekoi e cooler el soak el mo start mo. Tia kid a lmuut el chimo er a text el mla mei el uasei ungil tutau el mer kau me a candidate. Ng di soak el kmo a techall a osiik er a chad el melemalt e bius a medal e sebechel mes a ungil el kirir a rechad er a Belau. Ak mla mesang el kmo kmung a chimong er a kingall a mo er ngii, mo eko er kau. A Dios a soal a melemalt. Sida kuk message er ngii a chimo er a kingall a eko er kau. Ng mla melekoi er a sengkio er ngii e ika er kau. Kmal mesaul a Koler e hale ktelii a bebil er a taem e kede kora merur, me a lechub e kede kora titmekl el dulii a tekoi el ngke di el uasei a Dios a sola ikei. Sel ta er a kot el klou a belkul el dictate er a health er ngak, a klaumerang er ngak, me a spirituality er ngak. Se mo choitii a tekoi er a klaumerang, e ng dirrek el mo ngesonges a health er kau. Ng diak el ureor a se kom merang er a, ng diak de ask er a rechad el se kom Protestant, kom SDA, ng diak el ureor sei kid. Ng ureor sel klaumerang er kau sel obengkis a tutau. Le sei kid a mato el bo el decide er a teletelel a omengeduib er a klengar er kau me a rengelekem. Me ak mera el medemiu e dulii el uasei ng diak meruul e ng part er tia el platform a ngar er ngii el uasei a tekingel a klaumerang, me a skel a klaumerang a kirel mengetakl er kid er a bek el sils el rokui. Okay, ka me denguu tia el call. Alii, ungil tutau. Tutau, Tulikau me a candidate. Oi. Ak kmal mereng a suliu el teru el rubak er a kmal ungil el program el mo er a kot el mei el sils. E sel toktang me a week er a kmal mla dongii a ngerek, ak kmal di kemam a ki mo sengkio er kau. Sulang. Okay. Tong a orrenges tia el program e ngar er ngii a diak el call, ng di se te meskid a rael, e ak mle meruul el call, ng di ngak a mo sengkio er a toktang. E ngera me kom sengkio er ngii? Obo, me ak kora mesa, obo kom sengkio er ngii a mo toktang er kid. E ngka kid e diak el mo el uasei ngkang a man of all trade, ng sebechel el mong e me mong. Tik check er tir, ng di ta, they trust you. Ng di a kumdasu e diak dengul, again, ng uaisei el mle uchul a tekingel el uasei kede kiei er a beluu, kired el mo dmeu a rengud, kiei er ngii le ngar er ngii a milengetmokl er ngii. Oh, I see. El that came from all trade, a rua betok el beluu a mle member er a kankan, me a, you know, a kumdasu e ng mla mo taem e kemiu el orrenges e omes, ng mla mo taem el dengukokl el rokui el kudmeklii, nguu tia el beluad el lmuut el ngoriakl el mo er sel telkib el ungil er tiang. I see. Sei kid. Oh. Alii, ungil tutau. Alii. Oi. Ungil tutau. Me a ungil tutau e Diaz, kau me a ngilai el candidate er kid a toktang. A kerik a mo er a toktang a se ak mo, de mo ngeltengat me ke mong. E ng diak a sebechem kuk kora telkib el ongasech a ududir tirka el kora chitechut el tirka el melai a kes el telkib el kora meruul, te di kmal chebuul. Okay. Sulang. Ai. Se chimo er a tekoi, Senator Diaz, el di kumdasu er ngii er a bek el taem. A question a sei, ng sebechem el meskak a chetngelel a tuu, e diak el meskak a $1, a question a sei sel value er sel chetngelel a tuu. Me a kumdasu a benefit el mo er a mechuodel e Koler, a diak el sal di er tia el udoud el mo er a chimorir. Ng kired el omes a ikel services el mo er tir. Me kede subsidize a cheral a dengki er tir, me kede subsidize a cheral a lmir, me sel kekerei el udoud el ngar er a pocket er tir, lak bo loba el mo expend er ngii, me bo el klou a value er ngii. Me a bai question er kid a uasei, kede mekerang e kilungii a value er sel udoud el already ngar er a chibengir, again, kede mo sers a bebil er a ikel investment er kid el mo er tirka kid. Ng chimo er a tekoi el kdilii a uasei, kede mo sers a bebil er aika kid el mo er tirka kid. Me ka me de dul uasei, for every senior citizen el sebechir el qualify el ngar er ngii a ika kid, e merekong e kid el chad er a beluu a kongei el uasei kede mekerang e ongark a bebil er a teksed el mo help er tir. Me, ia, ng sebeched el mesterir a direct el udoud, ng di a ta er a strategy a uasei, kede mekerang e increase er a value er a udoud el loba er chelechang, sei a kot. A ongerung, ng ngar er ngii a program e Koler er a Merikel, tirke el mlo, ngike el toktang el mlo mekedechor el mle start aika el community health center, aika el dispensary er a Merikel, a mle start er a Louisiana. E merekong e ngka a mla er a South Africa e mo er sei. Se er a bo loluches a prescription a ikel babier er a kar. E ng dimlak loluches el uasei bo mnguu a Tylenol el telang. Ng lilechesii el uasei, ke mo er tia kid el stoang, e ng me aika kid el iasai, me aika kid el milk, e omsang el kem el tela el taem le tirka di omechadii. E tirke kid el chad a nguu sei kid el voucher e mo er aika el me a cheral aike kid el iasai. Me kele ungil bla bo doluches a prescription er a iasai el mo er tirke el ngalek el kmal, le ngar er ngii a rengalek er Belau er chelechang el kmal, a demerir me a rederir a diak el sebechir el afford. E se el, I know the names. El mesterir, me kele bla bo el taem el di ungil a klechesii a prescription er a iasai. No, I'm really serious. Ak kmal serious. E le delechesii a prescription er a iasai, e merekong e derellii a program el uasei, ng diak di klechesii er chelechang. E by the way, tirka kid a rechad er a sers el ikang, me a lekong e te osisecheklau el uasei me di mnguu tia kid el chimo el barril, topsoil er a Koror State, e mechesuches aika kid within 1 month, e kang a mo sebechem el mla blender a omekerang er kem. Oh, I see. A kumdasu e ng kired el mo telkib el think beyond er tia el uasei ng kirel a ngka el babier el di mo er a kar. Ng mo sebeched e koler el luchesii el mo er a iasai. Ka hale kede mo ask you the next question after this call. Okay. Hale, let's see. Yeah, anyway, ka hale de lmuut el mengiil el mla hang up. Sel udoud el mo er tirke el ngak me ak tang. El mo er a $75. Se kumes e, it's not being used properly. Dolab el omechar a rrom, me a dekool, me a mekngit el kar. Omko mo senator. Ng sebechiu el rullii el coupon, me ng diak sebechir el oba el omechar a rrom, coupon el di mo er a kall e merekong, el di ua sel Social Security er a Merikel. Ka me mo, a question el nguu tia el kole. Alii, ungil tutau? Alii, ungil tutau? Alii, ungil tutau, kede di ngar er a talk show. Oi. Oi. Me a ungil tutau el mo er a toktang. E sel sum kede smiich a rengud e semeriar a remengiis me a domerot. Tia el kmal dechor e oeng er kau. Tia el ungil el uldesuem el mo remurt el mo er a omelechesel a llach. Oi. E merekong e toktang e kau a champion er a rolel a health er a beluu er a Belau. Me a uchul me a kumekedong a mlo mesaod a ngar er ngii a kolel el milsaod er sel el disability stipend el uasei ng kired el lmuut el dochelii e mo klou el ng kmal klou a chelebuul e chelitut a obengkel a chelebuul. Toktang, ak meluluuch el ua rebek el chad el meluluuch el olengit bo lsebechem el ngoriakl el mo nguu tia kid el ngar er a uldesued el rokui el uasei bo mparт er a omelechesel a llach e mo ongederoder er a Belau. Me ak remurt el on behalf er a rokui el chad el mechitechut el sechudel er a kekerei el mo lmuut er a old age. E kid a sel kumes er ngii e toktang, e sel kede mesaod er a kodall e mesaod er a cherold. E tirke kid el chad el kuk tirka el chlemad e telemall e mechitechut e tirka a kldmokl. Ng kired el mengedmokl er tir, e ng ngar er ngii a teletelel a dongedmokl er tir, el kumes er a kabelment e ng kuk kmal di chemau kung er a senior citizens, me a old age, me ng ngar er ngii a blirir. Toktang, a lebo er ngii a techellem me nguu tia el deruchall, e mo omes a kuk kora center er tirka kid el domekedong er tir er sel sechudel, el ngeleked me a remeklou el chad el rokui er a wheelchair, me a lechub e te blind, e diak a techellir a ureor, me a lechub e ng ngerang, e diak a activity er tir me a uchul me ng diak desterir. Bo er ngii a blirir el okiu a llach el fund er ngii a kabelment el di ua tia el senior citizens program. E bo lemolem e ke mera el mesaul e ng lenguu el obengkem e de nguu tia el deruchall. Kmal mesaul a caller, e a mle ta el taem e Senator Diaz e te mle ask er ngii el mo mengedecheduch er a tirke kid el, in fact, aki mle kaingeseu el meruul sel Disability Act, me a. E ak tia, ng soak el di kmo er ngike el caller el uasei, ak medengei el uasei ng ngar er ngii a ta el taem el bla mrengesakl, ak dilu el uasei tirka el so-called sechudel me a lechub e ng, for lack of better word, e a Mike a dilu el uasei me domengakl er tir el uasei ngak me ak tang. Tirka a mera er ngii a ngar er ngii a moktek er tir er a klengar er kid, tirke el parents, me a rechad el kiei er tia el beluu er a Belau. A mera er ngii a ngar er ngii a moktek er tir. Le sel moktek er tir a olecholt el uasei lak msal kmal mo ngar er a bab a rengmiu, le a vulnerability a di equal el mo er a rokui el chad. Me ng kired el remind er kid er a bek el sils el uasei, a vulnerability sel techellek el mo ta er tirka kid a kot el klou. Me ak kmal rongesii a caller el uasei, Brad, sel Disability Act. Sei kid a kired el nguu el mei el lmuut el mo omes er ngii, e omes a ikel teletelel a de fund er ngii, e a kulengit el uasei tirke el ngmasech, me a lak ngasech, ng di tirke el ngmasech a dolengit er tir el uasei bo momes er ngii e dotobed a bebil er a ikel asset, ng diak ikel special. Kede mo er sel techel a funding er kid a rechad er a Belau, e merekong e mo telkib el mengerem er a bebil er a tekoi, e ng di kulengit el uasei bo lsebechel el tuobed a udoud el mo help er tirke kid el aika el tekoi el melekoi e Brad a mera el tekoi. Okay. Toktang, kid a text el mei el uase aki kmal orrenges er a program er kemiu, e solang aki kmal dimlak lomdasu er kau, di te orrenges aika el tekoi el molekoi, e te assure you that they all gonna vote for you. Okay, kom kmal mesaul er kemiu el rokui el support er tia el talk show. Tirke el rokui, ak uaisei er kemiu. Ng diak el appropriate for me to support anybody in particular. Le rokui el kohosia, a kohosia er tia el Diaz Broadcasting. Me ng ta omeruul el ta teletael a ki mo el mo er a rokui el kohosia. Ng di a president me a vice president a diak el sebechek el publicly se ak support er a chad. Ng di ngar er ngii tirke el me tiang e kmal impress er ngak e aika dortin el kingall me ng sebechek el afford el uasei, I will support you. Ngak a mla mo er a ngerek el uasei ak mo support er a Doctor Kuartei, le cheldechedechal a kmal bleketakl, e aike el lolekoi el tekoi a kmal usbechall er chelecha el taem. Me a uleng ak brave enough to say that in public el uasei, I will support you and I will vote for you. Okay? Me ng mla mo medechel a 12, aike el 12 a diak kudengei el uasei mera el dulker, ng di tir komes aike el list er a rechad, e sola me ke okak el mo dmokl er tirke el dortir el bo ksengkio er tir. A dang e. Okay, kemiu sola e toktang, kede merael el bong, ng mla mo over 1 hour, e sola. E ka sebechem el mo lmuut el mei whenever. E sola me medengut tia kid el chimo er a call el mla er a, dirrek el ngar er a text el mei. E sola bo dchismerii a program er kid. Okay, me a le uaisei, sola ng uasei, good morning both and thanks for the techall. Do you think e ng ungil a lebo er ngii a board er a education, e ng dirrek el kmal klou a nepotism er a chelsel? Ngak a mo sengkio er a, ng uasei ngak a mo sengkio er kau le kumerang a mechelins el government. Sel board er a education, of course, e ng ngar er ngii. Se bai la mked el mo omes el uasei ngera uchul me ng diak de implement er ngii me a lechub e te mla repeal er sel. Ng di mla er ngii a ta el taem, di ua board er a health. Ng di a medal er a board er a health, me a medal er a board er a education a telkib el kakerous. Le ngak a oumera el uasei ng kirel a hospital er chelecha el kired el rullii el mo telkib el semi-autonomous, e mo clear a udoud el lorurt er ngii, me a bo de subsidize er ngii, clear el uasei aika kid, e mo er ngii a board el oltirakl er a plan er a teletelel a ukeruul, me ng diak a chad el a CEO el kuk di tmuu el nguu el totakl. Ng di sel debo er a public health e ng sei kid a kirel a government el mo omes el se telkib el broad. A education a kumdasu e ng kirel, ng dirrek el kirel ngar er ngii. Kirel ngar er ngii a input er a rechad er a beluu on a regular basis. Even though ng rullii el mo meringel a di ngar er ngii. You know, if you have a board there, e ng betok a opinions. Ng di a kumerang el uasei aika kid el broad, aika kid el meklou el social services, a kirel ngar er ngii a betok el ngor er a rechad er a beluu represented, me ng mo sebechel el mo telkib el ungil a neuchi, mo telkib el mesisiich a sel mandate el ngar er a beluu el mei. Me ak dirrek el, a kumdasu e tia el uldasu el molekoi er ngii a already mle exist, ng kired el mo omes el uasei a le exist e ng mla mad sel llach, me ng kede lmuut el okisii, or a lsekum ng dimlak el mad e ka mo bo de debate el uasei ngera uchul me ng mekngit el idea me ng diak doruul er ngii. Uaisei. Toktang, ng mo merek a program er kid, kid a over a ta el sikang a rechad a lak kuk ngar er ngii a loruul me. Me sola e kuk a line el nguu meskau me bo mo mesumech er a listeners me a dirrek el chad el omes a television er chelecha el taem, e sola e kal bo er ngii a delesem e bo e mluut el mei. Te uase kuk tia el techall e kluut el mereng a sulem, kau el mlo ngar er ngii a techellem el orrenges er a program, me a lechub e ke omes er ngii er a TV. Kede kiei er a beluu, ng ngar er ngii a betok el telengtengil, hope a program er a dimlak el point a finger el mo er a ngii di el chad, ng di mle point a finger el mo er a ikel problem el domes er chelechang el uase ng kirel kedmekill. Me ngak el Steve Kuartei a lmuut el kmal mei er medemiu, e di olengit el uase mo luluuch el kirek, e mo luluuch el kirir tirka el rokui el candidates, me de bo lsebeched el secretary er a rechad el lebong e te mo euekl a ikel differences er tir, e mo mesa aika el issue e mera el ta el nguu a Senate me a Olbiil er a Kelulau, e move el beyond er a politics el mera el mo mesa ikel lousbech a rechad er a beluu. Me kulengit el uase sel bo mesa ikel ngakl e mo lilt er a rechad el omomdasu el bong e ng sebechir el mo dengchokl, e argue, e debate. Ng di at the end of the day, e ng diak lobes el uase aki te ngar sei, le ng kemiu a rechad er a beluu a uchul. Sei kid a di kulengit er ngii, me again, kulengit a nglunguuch, me a klengeltengat er kemiu, e sel mei el sils e di remember el uase a ngklek a Steve Kuartei, e diak el sebechek a rengum, e ng diak bo lak kumes er kau, omtobed sei. Di open a clinic. Me mesulang. Ta el uaisei e solang e sei kid a mo ulebongel er a program er kid, e solang e ngak el Alfonso Diaz, el uasei please, e kom blechoel tune in el mo er a channel 26, me a lechub e ng 88.5, me a lechub e ng 89.5, le te kmal betok tirka kid el candidates el diak a kmal temir el kom el ngodech a chesmeriu. Me ngii a kora diak el appropriate a omelngodech a chesimer er a chelebangel a keled me a lechub e kede di hadaka, e ng kmal kora insulting, me a lack of respect when you do that. Me mei e dousbech aika kid el social media, me a media, e sola e bo lsebechel a tekingiu el mo orrenges er a buai. Le chad a sebechel ngar er a blil, e sola e ng lmuut a rechedal a bilel a chelebangel a kelel, e orrenges e omes er kau. Me ng kede encourage er a chad el uasei aika kid el mla mo betok aika kid el media outlets er a beluu er a Belau, e kakerous a cheral, me a kakerous a program er tir, me ng kmal di kau el melilt er a soam el uasei soam el mo er ker, e sola e ng di omer a Diaz Broadcasting, e aki ngosukau el mo er a tkul er bab el sebecham, regardless of our political differences. A dang e. Okay, me ngak Alfonso Diaz el uasei kom kmal mesaul el obengkemam el mei el lmuut er chelecha el taem, and now let's go back to our regular programs.